Hello viewers, once again apna khan sob ke moi laga channel ke welcome kura janai di ase. Aji tu hoile duita khobor, kuntu rarest of the rarest khobor ase, recently India te happen hua, etu laga opor te apna khan ke share kuri dibole video loi kena ahi ase. Etu para first to last tak sabole viewers khan ke request kura first te janai di ase. First khobor tu hoile recently Gujarat te ki happen hoise, ekdam asurit cheez happen hoise, etu laga khobor huni kena jabo. To first te apna khan bi video ke sabole request kura janai di ase. Viewers, etia moi para dikhai dia video te apna khan sob para dikhi thakibo, kowa laga pani tu hoile andas te hila dikhi pai ase. Chilimchi te pani thala piche te manu para helai le hila nishina, Gujarat te ekta well, ekta kowa te pani tu hoile andas te hila dikhi pai ase. Etu incident tu hoile Gujarat te thaka ekta busti Vipavadar village, kuntu Morbi district under te thakishe, etu laga busti te happen hua thakishe. Kunuba para suggest kura hisab te hawa mara nimite hila ase koi kena koa khan bi ase. Hoile bi tate moikhan saishe koile tu hawa mara sign tu eku nadikhi. Aro kunuba para suggest kura hisab te Vipavadar village tu hoile earthquake prone area te ase. Etu nimite earthquake laga activities hobo pare koi kena koa khan bi ase. Hoile bi earthquake hilishe koile tu khali kowa ekla ke kile hilabo? Tate manu khan bhorta jama kuri kena sa moikhan dikhi pai ase, to tahan ke kile hila nai? To kobole napara ekta asurit cheez happen hua huni pai ase. Etu laga unusual activities opor te Morbi District Collector and District Magistrate Swapnil Khare para ki koi ase? Tai para koi ase ki etu kowa laga pani tu kile hilishe? Etu laga cause tu ki ase janibole investigation tu jabole ase koa huni pai ase. Aro tai para koi ase ki earthquake activities laga nohoi. Kile koile akire moi para koa nishina earthquake hilishe koile tu khali kowa ekla ke kile hilibo, dusra jaga te kile nehelai koi kena tai para koa thakishe. Aro public manu khan ke bi andas te rumors tu hoile spread nokuribole Morbi district laga collector and district magistrate Swapnil Khare para bi eneka public khan ke aware kura huni pai ase. To etia tai para koa nishina investigation jabole ase koishe. To investigation ja piche te ki result pabo, updates paishe koile tu apna khan ke janai dibo. To apna khan bi koi sabi, etu kowa laga pani tu hoile ki nimite hila ase, moi laga comment section te koi dibole request kura janai di ase. Etia second khobor kuntu Haryana te happen hoishe, etu laga opor te moikhan huni kena jabo. Moi para dikhai dia photo te apna khan dikhi thakibo, ekta mobile screen te ekdam sundur maiki appear kuri kena thaka dikhi pai ase, aro ekta side te dead body tu hoile cremate kura dikhi pai ase. To etu photo hisab te ki laga incident happen hoishe reality te apna khan ke janai dibo. First te etu khobor nuhuna age te moikhan sob para ekbar bhabana kuri sabo. Baba ama para moikhan ke kiman bhal pai. Chutu time para tahan para care kuri kena etia tu hoile moikhan ke chukra chukri bonai dishe. To tahan para moikhan ke kiman saishe, kiman bhal pai. Etu tu hoile moikhan laga lifetime te bi repay back kuribole napara ekta cheez ase. Hoile bi kunuba bacha khan tu hoile olta niju ke dangor kuri dia baba ma ke against kuri kena tahan ke ghor para khedai di aro tahan laga dukh sukh te nasa chukra chukri khan bishi ase. Etu nimite etu incident tu hoile moikhan sob nimite bi ekta example hobole ase. Etia moi para dikhai dia photo te ekta dead body cremate kura tu hoile ekdam pura Shiv Charan Ram Radhan Gupta laga dead body cremate kura huni pai ase. Tai tu hoile former Mumbai te textile trader ekta thakishe aro tai tu originally Mumbai manu ase. Tai aro tai laga maiki bishi buri bura hoi ja nimite Haryana laga Sonipat district te thaka old age home te move hua thakishe recently. Enaka move hua piche te tai laga maiki akire murishe, etu piche te recently tai mura huni pai ase. Tai mura piche te last rite kura homoi te tai laga dead body cremate kuru nimite kun bi tai laga family khan naha huni pai ase. Khobor pai hisab te etu puri pura laga bacha tu hoile tinta chukri ase koise. Ekta tu hoile Uttar Pradesh te buhi ase, ekta tu Mumbai te buhi ase, aru ekta tu hoile Nepal te buhi kena thaka huni pai ase. Hoile bi tai laga papa mura piche te etu tinta swali tu hoile papa laga funeral service te attend nokura huni pai ase. Even administration khan pra bi tinjun swali tu hoile ahibo pare koikena rukha thakise, hoile bi eman rukhile bi tahan naha huni pai ase. Nepal te thaka chukri pra rupees 5100 pothaise koise tai laga papa laga funeral service nimite, aro tai pra kunuba ke entrust kuri kena tai laga papa tu kinaka cremate kurise, morom pra through video call ekbar dekhai dibi koikena request kura nimite kunuba pra tai ke through video call pra eneka tai laga papa cremation tu hoile dekhai dia, moi pra apna khan ke dekhai dia photo tu etu ase, aro age te moi pra dekhai dia video tu etu ase. Viewers, bhabana kuri sabi, eman dukh pra papa ma pra etu tinjun swali ke dangor kuribole dise, to tahan etia tu ki laga condition te ase, etu pohonchabo nimite papa ma khan eman dukh kuri kena pohonchai dise, hoile bi even papa ma mura time te bi etu tinjun swali tu hoile funeral service te attend nokura huni pai ase. Etu laga opor te bi internet te bishi backlash kha bi huni pai ase. To apna khan bi comment section te koi sabi, tinjun swali laga kam tu thik ase na nai, apna khan bi koi sabole request kura janai di ase. Viewers, aro bi ekta khobor huna hisab te niju grandparents khan ke morai dia huni pai ase. Thailand te school shootout incident recently happen hua huni pai ase. 14 years old student bacha pra tahan laga school te ahai kena shootout kurise. Etu laga shootout te seven jun tu hoile teachers khan bi melai kena mot hua huni pai ase. 30 jun tu hoile bishi bia pra injured hoi kena thaka huni pai ase. Etu major te pas jun tu hoile ekdam critical te thaka huni pai ase. Etu 14 years old bacha pra tai laga school te ahai kena shootout nokura age te grandparents duijun bi morai dia huni pai ase. To ajikali laga bacha khan tu ki hoi ase? Parents khan ke eman bia kam tu kile kuri ase? To aji laga video pra rarest of the rarest khobor ekta duita eneka janai di ase. Thank you everyone for watching my video.